Lub neej hlais yas kwv tij Hmoob, lub neej no cas khwv nyiaj nyuaj luaj li, cas luag txawj khwv, luag khwv ua li uas niam laus Ntxheb hu nkauj luag khwv ib hnub xwb noj tsis tag, yus es khwv ciaj khwv tuag tiv tshav tiv nag los tsis txaus noj. Hlais yas na, yas raug phab nyaj, yas zeeg nplooj tag, hlais yas tsis muaj txab li. Tsis hlais los tsis pom qab khwv nyiaj, hlais los yas raug phab nyaj tag, tshav tshav ntuj, yas tsis muaj txab li. Cas tsob pem no tseem tsis ncaj thiab ne. Tsob no tsis ncaj hauv diav thiab. Lub neej no hlais yas no xwb nawb. Yas los yas tsis muaj txab li. Mus ua teb cog pob kws los tshav kub kub pob kws tuag tag, ua cas thiaj tau noj lub neej no. Cas yus niam yus txiv ua yus niam yus txiv dhau los lawm. Tsam no yus ua me nyuam niam me nyuam txiv nyuaj kawg li os. Khwv dab tsi thiaj li tau nyiaj yooj yim rau lawv. Lawv thiaj li loj tag ib yam li thaum ub yus niam yus txiv khwv rau yus siv. Li no xwb tiag cov phooj ywg, nej lub neej puas khwv li kuv lub os? Khwv los haj tseem tsis txaus noj, tsis tau zoo noj, tsis tau zoo hnav lawm. Mus kawm tag los los nyob rau tej qhov chaw uas tsis muaj hoos caaj hoos ngas, ces tsis muaj zog ua na, ces ua teb xwb. Ua hauj lwm lav los tsis tau nyiaj, hauj lwm hoos caaj hoos ngas los tsis muaj, hoos caaj hoos ngas nyob ze. Yuav mus nrhiav pem nram teb ua los muaj lub neej lawm ces nyuaj nyuaj, nyuaj nyuaj ob peb qho, ces thiaj li los ua liaj ua teb li no xwb. Nej puas khwv li kuv? Yog hlais ib tag kis yas no sab kawg li. Sab sab lawm ces lam los zaum thaij teb yas rau nej saib nawb. Nej cov muaj nyiaj muaj noj muaj haus lawm no ces comment tuaj qhia seb yuav khwv nyiaj li cas na. Cov neeg txom nyem li peb no yuav pib hauv paus li cas na. Tsis nyob puag pem toj siab ces tsuas yog hlais yas no xwb os. Nej puas muaj hauv kev daws kom txhob tau hlais yas, txhob tau khwv khwv, yuav mus ua dab tsi?